Амалугар массананы калыр орар төлтелбеде. 2016 жыл түмүгүнөн 9 массананы гараждан улусаттан оран илжабар быттарын туһунан эхитнери кирен турар. Онтон бысыл сагаланыта 2 эгер маннык түйөт түбелте тагыста. 2016 жыл түмүгүнөн Амалугар чаагынай жана телекте массаналарын ору элбеде. Маннык түбелтелерге үксүгер сарага суук соппардар түбеллер. Массыналарын оны гараштарын анын хатабатақ, күлістерін қалылар бұд жан әмсіғалилер. Аңардас бұсыл сағаланыда түйет ору тақсы бұда білетінне. 2016 жыл бұтыр опсайыт 9 оғанна апыт. Ол егет 3 кейлақ, 9 массына баты 3 кейлақ оған тақы бұда. Несам үшінетіне түттеме 2 оған тағысты. 2016 жыл түйет массына оғанна несам үшінетіне түтті. Масына хатамата хаанын ахан кирен жан малларын ору тақсы бүттібілтті әме бар. Маныға соппардар кылгыз дебіреме хегер аанларын қаты сылжаллара ирденер. Масына еттен әлбек ору масыналарын хатан қатавакалар әбетер сигналкаларын ең хатан умнан бейін қолбалақы бардықтарына оның ол кәнеттен кәлін кәнелерден масыналарын жабаралылар. Онтын бұтығынан амма соппардара туақ саналы ақтарай. Киребі тақыбар қатавақпын. Бүкін біреме ұғатынан тұрғар қалар. Үннатын. Дебәрін қолы бұр. Грағым қадамбат қолы бұр. Тұрғар ұнық. Бен дереметті әжіп боламын әме. Батын үкі өйені әп болам. Кәндікі бұр. Истен әтарғы қайыр болды мен. Қайдық. Нәбдіқ ұғам болды жемі. Қатабықы бандықы ұралым бауылды. Олығы Сәретер үліні көңірдерін неттен ГИБДД-ді сатрудниктара бүкіннерге антиугон аналы акцияны тәрейділер. Тәрәхінге сколы өрін әтшілері рухидабыт листовкаларынан күттіғын ұлылар. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Михаил Устинов, Саха телебедініеті, Амма.